Jesu chun natoh tampi abol vangin, chonset ngaidamna bou ana chaiyin, mite chonset thilto in ana kipeto ahi. Hinla aman mihem toh kilou, na leisetna hung kona chu aladoh poi. Huhhingna chamkimna ding, kei chu Satan thunoiya kon, mihem ho huhdoh jouna ding Pakai Jesu chu. Chonset thilto in ngaidamna seilou in, Pathen in eisanna le joh chetna toh, Satan in achonset chu aluna abol ngai ding ahi. Tuni a ngaidamna chan vang uva chu chonset toh kile kiching nang ahi. Pathen chu mihem a hung kile a natoh tha hung bol kit ahi. Hichu thutahna le thosahna natoh ahi. Hichun natoh hin eiho ahin khalet sa jepin ahi. Pathen thunoiya kipelut chonset chun thutah sam tah le phattheina akisan thei diu ahi. Amaho chu lampi meivah a chu hing jing diu. Amaho chun thutah lampi le hinna chu akisan thei diu ahi. Huhhingna chamkimna ding, ti chu Satan thunoiya kon, mihem ho huhdoh jouna ding Pakai Jesu chu. Chonset thilto in ngaidamna seilou in, Pathen in eisanna le joh chetna toh, Satan in achonset chu aluna abol ngai ding ahi. Tuni mihem ho ngaidamna chan vang uva chu chonset toh kile kiching nang ahi. Pathen chu mihem a hung kile a natoh tha hung bol kit ahi. Hichu thutahna le thosahna natoh. Hichun natoh hin eiho ahin khalet sa jepin ahi. Pathen thunoiya kipelut chonset chun thutah sam tah le phattheina akisan thei diu ahi. Ama